Hayvanlar aleminde dikkat eder misiniz? Genelde yemekler tek çeşittir. 10 tonluk fil sadece ot yer. 150 tonluk balina sadece balık yer. Başka hiç yediği var mı? Hiçbir şey yediği yok. Biz 80 kiloyuz. Otun zaten yüzüne bakmayız. Balık arada işte ayda bir, haftada bir denk gelirse falan. Etin 1000 çeşidini biliriz. 10 tonluk, 150 tonluk hayvan tek çeşitle doyuyor. Ben 80 kilo, 1001 çeşit masamın önünde. Yumruk kadar mide zaten doyar. O zaman çok önemli bir cümle. Amaç doymak değil. Amaç benim doymam olsaydı bir ekmek bir su yeter miydi bana? Amaç cömert olan Allah Azze ve Celle'nin o rahmet hazineleri. Dünyada ne kadar tanı, ahirette ne kadar anla. Yoksa yumruk kadar mide. Gözünü seveyim, koca fil otla doyarken Allah Azze ve Celle'nin beni doyurmasında ne var yani?